Bore da bawb a chroeso. Croeso canus iawn i'n gwasanaeth Cymraeg heddi yma yn Salem, Salem Plus. Croeso mawr i chi i gyd. Heddi yw Sul y Drindod. Ydyn ni'n meddwl am ddiw fel Trindod, Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Creuwyd ni gan air y Tad trygwyddol. Gwaredwyd ni gan gariad y Mab Graslon. Unir a galluogir ni gan bresenoldeb yr Ysbryd Glân. Dewch ac addolwch y Drindod ogoneddus, ein Duw sy'n rhoi grym, cariad a heddwch. Gweddiwn. O Dduw, Ti yw calon y greadigaeth. Mae dy air yn rhoi bod i fywyd. Mae dy heddwch yn rhoi cyflawnder i fywyd. Mae dy ysbryd yn ein hun o ni yn dy fab. Deiwn yn agos, gan geisio dy gariad yn ein calonau, dy doethineb yn ein meddyliau, dy nerth yn ein bywydau. Derbyn ni a gras yn enw dy fab. Amen. Nid o'n gofyn bywyd moethus, air y byd na'i berlau myn. Gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan. Calon lan yn llawn daioni, teg a hyw na'r lili dros. Dim ond calon lan all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Ped a minw nôl yn bydol, chwym a denydd iddo sydd. Goled calon lan rhinweddol, yn dwy'n bythol elw fydd. Calon lan yn llawn daioni, teg a hyw na'r lili dros. Dim ond calon lan all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Hwyr y bore fy'n ymuniad, wydi'r neb a'r adain can. Ar I Dduw mwyn fy nghaedwad, roedd ddim I galon lan. Calon lan yn llawn daioni, teg a hyw na'r lili dros. Dim ond calon lan all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Mae'r darlleniad yn dod o Mathew 28, adnoddau 16 I 20. Y Comisiwn Mawr. Dyma'r 11 disgybl yn mynd I Galilea i'r mynydd lle roedd Iesu wedi dweud wrthyn nhw am fynd. Pan welon nhw Iesu, dyma nhw'n ei addoli, ond roedd gan rhai ymhaion. Wedyn, dyma Iesu'n mynd atyn nhw ac yn dweud, dwi wedi cael awdurdod llwyr I reoli popeth yn y nefoedd ac ar y ddeiar. Felly, ewch I wneud pobl o pob gwlad yn ddisgyblion I mi, a'i bydyddio nhw fel arwydd a'i bod nhw wedi dod I berthynas a'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. A dysgwch nhw I wneud popeth dwi wedi dweud wrthoch chi. Gallwch chi fod yn siŵr a byddai I gyda chi bob amser nes bydd diwedd y byd wedi dod. Amen.
Pan o'n i yn y brifysgol tua 30 mlynedd yn ôl nawr, ces i sgwrs gyda un o'n ffrindiau. Roedd e arfer bod yn babydd yn dod o deulu Catholig, ond erbyn hyn oedd e'n 19 oed ac nad oedd e'n credu yn Niw bellach. A dwi'n cofio gofyn iddo beth fyddai'n newid ei feddwl, iddo fe allu dechrau credu unwaith eto. Ac atebodd e, tasa Iesu yn ymddangos o'n blaen ni wedi baswn i'n credu. Wel, chi'n gwybod, dwi'n meddwl am y sgwrs yno bob tro dwi'n clywed y darlleniad a wnaethon ni darllen heddiw. Dyma Iesu yn ymddangos i'w ddisgyblion ar ôl iddyn nhw ei weld yn marw ar groes a chael ei gladdu mewn bedd. Basa ti wedi meddwl y bydden nhw wedi credu, yn union fel fy ffrind prifysgol. Ond yn lle, dyn ni'n darllen, pan welon nhw Iesu, dyma nhw yn ei addoli, ond roedd gan rai amheuon. Dwi'n credu bod yr adnod yma, pan welon nhw Iesu, dyma nhw ei addoli, ond roedd gan rai amheuon, yn anrheg i ni. Achos dydy e ddim yn hawdd i sôn am amheuon yn yr eglwys. Mae ffrind arall da fi a oedd yn weinidog gyda'r bedyddwyr, ond rhai blwyddyn yn ôl, dechreuodd e fel y disgyblion cael amheuon. Ac yn anffodus, nid oedd neb yn yr eglwys yn fodlon i'w wrando. Mwy na thebyg roedd ofyn arnyn nhw y bydd eu ffydd nhw eu hunain yn cael ei siglo tasan nhw'n gwrando ac ystyried amheuon ei weinidog. Ac wrth gwrs, mewn ffordd, dyn ni'n gallu deall hynny. Ond, ar y llaw arall, dwi ddim yn meddwl y bod rhaid i ni ofni sôn am amheuon. Naill ai bod Dyw yn bodoli, neu beidio. Ac os ydy Dyw yn bodoli, dydy holl amheuon y byd ddim yn gallu newid y ffaith ei fod e'n bodoli. Ac os dydy Dyw ddim yn bodoli, dydy hi ddim yn gwneud synwyr i dwyllo ein hunain chwaith. Felly, heddiw dwi'n mynd i sôn am amau. Ac y peth cyntaf i'w nodi yw hyn. Mae amau yn normal? A dyma pam dywedais i bod yr adnod yma yn anrheg i ni. Pan welon nhw Iesu, dyma nhw ei addoli, ond roedd gan rai amheuon. Roedd amheuon gyda hyd yn oed y disgyblion cyntaf, a rhai a welodd Iesu wyneb yn wyneb ar ôl ei atgyfodiad. Felly, i ni hefyd, mae'n profiad hollol cyffredin, hollol naturiol i amau. Mae'n anos i ni gredu, am nad ydyn ni erioed wedi eld Iesu yn yr un ffordd â'r disgyblion cyntaf. A dyma pam bod Iesu yn dweud wrth Thomas, gwyn ei byd y rhai a gredodd heb iddynt weld. Yr ail gwestiwn i'w ystyried yw hyn. Beth ydy'r Beibl yn ei ddweud am amau? Wel, a dweud y gwir, dydy'r Beibl ddim yn sôn llawer am amau. Mae'r gair y mae Matthew yn ei defnyddio yn digwydd dim ond 2 waith yn y Testament Newydd, a'r 2 mewn Efengyl Matthew. Mae gair arall, gair groeg sy'n gallu cael ei gyfieithu fel amau hefyd, ond dydy'r gair yma ddim yn digwydd yn aml iawn chwaith. Unwaith mewn Matthew, eto, mae'n amlwg roedd Matthew yn sôn am amau mwy na'r 3 arall. Unwaith yn llythyr Paul at y Rufeiniaid, ac unwaith yn llythyr Iago. Felly, dim llawer o amau yn y Testament Newydd o gwbl. Beth am yr Hen Testament? Wel, dyma ffaith ddiddorol i chi. Does dim gair Hebraeg am amau yn yr Hen Testament o gwbl. Dydy'r gair just ddim yn digwydd. Nawr,
Ydy hyn yn golygu nad oedd pobl yn yr Hen Testament nad oedden nhw'n credu yn Niw? Wel, nac ydy. Dyn ni'n gwybod bod pobl Israel yn cael eich hwmpasu gan bobl o wledydd eraill nad oedden nhw'n credu yn Niw Israel. Ond roedd yr Iddewon yn ystyried y bobl yna yn wirion, yn ffôl. Yr enghraifft yn Salm 14, mae'r salmydd yn dweud yn glir. Dim ond ffŵl sy'n meddwl wrtho ei hun, dydy Duw ddim yn bodoli. Hynny yw, roedd hi y tu hwnt i ymgyffred pobl Israel i ddychmygu un ohonynt yn ffili credu yn Niw. Efallai, dyn ni'n gallu cymharu sefyllfa y flat earthers heddiw. Mae bron pawb yn credu bod y ddaear yn gron, ac dyn ni'n tueddu chwerthin am ben y rhai sy'n mynnu bod y ddaear yn wastad. A dyma oedd agwedd pobl Israel at y rhai a oedd yn mynnu nad oedd Duw yn bodoli. Ydy hyn yn golygu felly nad oedd pobl Israel byth yn amau? Nac ydy. Efallai nad oedden nhw'n amau bod Duw yn bodoli, ond dyn ni'n darllen stori ar ôl stori o bobl Israel a oedd yn amau addewidion Duw. Mae Sara, gwraig Abraham, yn enghraifft da iawn o hynny, a dyma'r stori o Genesis 18. Genesis 18. Dyma'r arglwydd yn ymddangos i Abram wrth goed derw Mamre. Roedd yr haul yn boeth ganol dydd, ac roedd yn eistedd wrth o fynedfa i'w babell. Gwelodd 3 dyn yn sefyll gyferbyn ago. Rhedodd draw atyn nhw ac ymgrymu'n isel o'i blaenau. Fy meistr, meddai, plis pidiwch am mynd, gair fraint o'ch gwahodd chi i aros yma am ychydig. Cewch ddŵr i olchi eich traed a chyfle i orffwys dan y goeden yma. A fi'n ôl chydig o fwyd i'ch cadw chi fynd. Cewch fynd ymlaen ar eich taith wedyn. Mae'n fraint i mi eich bod chi wedi dod hibio cartrech gwas. A dyma nhw'n ateb, iawn, gwna di hynny. Brysiodd Abram i mewn i'r babell at Sara a dweud, brysia, cymer sached o flawd man i wneud bara. Wedyn dyma Abram yn rhuthro allan at y gwartheg ac yn dewis llo ifanc. Rhoddodd y llo i was i'w baratoi ar frys. Pan oedd y bwyd yn barod, cymerodd Abram gaws colfran a llaeth a'r cig wedi ei rostio a'i osod o'i blaenau, a safodd wrth ei hymyl dan y goeden tra roedden nhw'n bwyta. Ble mae dy wraig Sara, medden nhw wrth Abram? Fan yna yn y babell, atebodd yntau. A dyma un ohonyn nhw'n dweud, byddai'n dod yn ôl yr adeg yma'r flwyddyn nesa, a bydd Sara yn cael mab. Roedd Sara tu ôl i ddrws y babell yn gwrando ar hyn i gyd. Roedd Abram a Sara mewn oed ac roedd Sara'n rhy hen i gael plant. Pan glywodd i beth wedwyd, roedd Sara'n chwerthin yn ddi hun ac yn meddwl, ydw i'n mynd i gael pleser felly? Dwi di hen ddarfod ac mae Abram yn hen ddyn hefyd. A dyma'r arglwydd yn dweud wrth Abram, pam wnaeth Sara chwerthin a dweud, ydw i'n mynd i gael plentyn am unne mor hen? Dwi, yr arglwydd, yn gallu gwneud unrhyw beth. Byddai'n dod yn ôl fel y dwedais i'r adeg yma'r flwyddyn nesa a bydd Sara yn cael mab. Roedd Sara wedi dychryn a dyma'n cisio gwadu'r peth. Nes i'm chwerthin, meddai hi. Dydy hynny ddim yn wir, meddai'r arglwydd. Roedd ti yn chwerthin. Mae Sara yn credu yn Niw, ond dydy hi ddim yn credu ei addewid. Mae'n rhy fawr iddi hi gredu, ac mae hi'n chwerthin. Ac a dweud y gwir, pan fydd addewid Duw yn cael ei sylweddoli a bydd y babi yn cael ei eni, enwyr y babi yn Isaac, sy'n golygu chwerthin yn y Hebraeg. Dwi'n cofio pan oedd ein hael fab Chris yn ifanc iawn, tua 1 flwydd oed, ac aeth e'n sâl iawn. Am 4 awr ar 20, cael a chael oedd hi. Ac ar ôl iddo fe wella, roeddwn ni mor grac gyda Duw. Doeddwn ni byth yn amau bod Duw yn bodoli, ond ar yr adeg yna, roeddwn ni yn sicr yn amau ei gariad a'i ddaioni.
Felly, penderfynais i droi fy nghefn ar Dduw, ac es i ddim i'r eglwys o gwbl am sbel. Dwi'n sicr bod straeon tebyg gyda'r mwyafrif ohonoch chi hefyd. Mae straeon y Beibl, yn ogystal â straeon ein profiad ni, yn dangos bod amau yn rhan naturiol o gredu. Os ydy rhywun yn dweud nad ydy erioed wedi amau ei ffydd, mae hyn jyst yn golygu nad ydy ei ffyddau wedi cael ei brofi, neu efallai nad ydy neu hi yn onest iawn. Ond os dyn ni'n cydnabod ein hamheuon a mynd â nhw i Dduw mewn gweddi, hyd yn oed os dyn ni'n grac iawn gyda Dduw, gallai'r amheuon yma yn creu ffydd sy'n gryfach a dyfnach na'r un a oedd gyda ni o'r flaen. Mae'n ffydd ni yn tyfu pan dyn ni'n brwydro gyda Dduw. Yn ystod y nos, dyma Jacob yn codi a chroesi'r hyd Japog, gyda'i ddwy wraig, ei ddwy forwyn a 11 mab. Ar ôl mynd â nhw ar draws, dyma fo'n anfon pawb a phopeth arall oedd ganddo drosodd. Roedd Jacob ar ei ben ei hun, a dyma ddyn yn dod ag ymladd gyda go nes iddi wawrio. Pan welodd y dyn i fod o'i yn ennill, dyma fo'n taro Jacob ar ei glin a'i rhoi o'i lle. Gad i mi fynd, meddai'r dyn, mae hi'n dechrau gwawrio. Na, meddai Jacob, na i ddim gadael i ti fynd, nes i ti fy mendithio i. Felly dyma'r dyn yn gofyn iddo, beth ydy denw di? Jacob, meddai. A dyma'r dyn yn dweud, fyddi di ddim yn cael dalw yn Jacob o hyn ymlaen. Israel fydd denw di, am dy fod wedi ymladd gyda Duw a phobl ac wedi ennill. Gofynodd Jacob iddo, beth ydy denw di? Pam rwyt ti'n gofyn am fy enw i, meddai'r dyn? Ac wedyn dyma fo'n bendithio Jacob yn y fan honno. Felly galwodd Jacob y lle yn Peniel. Dwi wedi gweld Duw wyneb yn wyneb, meddai, a dwi'n dal yn fyw. Roedd yr haul yn tywynnu ar Jacob wrth iddo adael Peniel, ac roedd yn gloff o achos yr anaf i'w glin. Dyna pam dydy pobl Israel hyd heddiw ddim yn bwyta'r gewyn wrth gymal y glin. Maen nhw'n cofio'r digwyddiad yma pan gafodd Jacob ei daro ar ei glin. Mae'r profiad o amau yn un poenus iawn. Fel Jacob, trwy brwydro gyda'n amheuon, dyn ni'n cwrdd â Duw, ond weithiau, dyn ni'n cael ein hanafu yn y proses. Felly, a oes pethau dyn ni'n gallu gwneud i helpu ni osgoi neu o leia lleihau yr amheuon yna? Oes, dwi'n meddwl, a dyma fy top tips i for the avoidance of doubt, fel maen nhw'n dweud. 1. Treulio'ch amser gyda Duw. Pan dyn ni'n treulio amser yn cwmni Duw, dyn ni'n dechrau profi ei bresenoldeb, ac oherwydd hynny, mae'n ffydd ni yn tyfu. Pan dyn ni'n treulio amser yn gweddio, dyn ni'n gweld atebion i'n gweddiau, ac mae'n ffydd ni yn tyfu eto. Ond, mwyn profi hyn, mae rhaid i ni rhoi'r amser o neilltu. Clywais i bod llawer o berthnasau wedi gwella ers y cyfnod clo am fod gŵr a graig wedi bod yn treulio mwy o amser gyda'i gilydd. Ac mae pob perthynas iach yn gwella pan dyn ni'n neilltu o amser iddi. Dwi'n hoff iawn o beth mae'r salmydd yn ei ddweud yn Psalm 73. Mae'n dweud, ro'n i'n ceisio deall y peth, a doedd e'n gwneud dim sens, nes i mi fynd i mewn i deml Duw. Felly, treulio amser gyda Duw, ewch yn arafach, ac yn ola, cadwch cwmni pobl sy'n nabod ac yn caru Duw. Dydw i ddim yn sôn am rhywun sy'n honni cael yr atebion i gyd, ond yn hytrach rhywun sy'n caru Duw a'i gymydog. Rhywun â pherthynas go iawn gydag Iesu,
ac sy'n dangos yn ei fywyd ffrwythau yr ysbryd. Cariad, llawenydd, heddwch, amynedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, tynerwch a hunanreolaeth. Maen nhw'n dweud yn Saesneg that faith is better caught than taught, ac mae'n wir. Mae ffydd yn llawer mwy heintus nag amheuon. Ac bydd ffydd person fel na yn ei ysbrydoli a annog yn eich bywyd Cristnogol chi. Diolch. Fy mhryder o fframau sir arglwydd mewn ffydd, am prydiau sy'n gyson drwy'r grawys I gyd, darllenais fy meibil grandewais am air, drwy'r nos yn fy nagrau gweddiais yn dair, drwy ffydd, drwy ffydd. Nawr ffydd ydy'r sicrwydd nawel a fi, bod Duw yn y nefoedd sy'n gwrando fy nghi, nid gobaith yn unig realiti yw, y gallaf ymddiried pob pryder I Dduw. Drwy ffydd, drwy ffydd. Drwy ffydd adeiladwr heno a earth, gan rando a rybydd yr arglwydd mewn parch, drwy ffydd yr oedd Abram a'r siwrneg o faith, yn nifydd i'r alwad heb weld pen y daith. Drwy ffydd, drwy ffydd. Bu'n Moses yn cadw'r pas cantaf mewn ffydd, ac arwain y bobl drwy'r dyfroedd yn rhydd. Drwy ffydd yr oedd Dafydd I ymladd yn ddewr, a ffydd cadwodd Daniel o afael y llew. Drwy ffydd, drwy ffydd. Ar hein fi ond farw heb weled y dydd, I aberth yr Iesu berffeithio ei fydd, drwy ddioddef ar groes a drwy dywallt ei waed, ffordd newydd agored i'r nefoedd a wnaed. Drwy ffydd, drwy ffydd. Wel gyda'r holl dystion a gredodd o'r blaen, dal atyn a ddynau mewn ffydd a fy mlaen, gan fwrw a nobaith a phryder ymaith, a hoelio fy sylw ar Iesu drwy'r daith. Drwy ffydd.
Gweddiwn. Arglwydd Iesu roedd yn ein hanfon i'r byd, ond cyfaddefwn fod ein golwg yn fyr. Roedd yn rhoi gwrchmynion clir i ni, ond weithiau rydym yn cymryd arnom nad ydym yn ei deall. Roedd yn addo bod gyda ni bob amser, ond rydym yn ynwybyddu dy bresenoldeb ac yn dilyn ein ffordd ein hunan. Maddau i ni. Rho i ni olwg newydd ar bethau ac adferni i'r ffordd di. Dyma yw ein gweddi. Arglwydd. Lle mae angchydfod rhwng cenhedloedd ac o fewn cenhedloedd? A dyn ni'n meddwl yn arbennig heddiw am yr Unol Daleithiau. Lle mae pobl yn byw ag ofn. Lle mae rieni yn wylo am blant. Dduw heddwch. Boed i bawb wybod am dy heddwch. Mewn cartrefi sy'n llawn dicter, creulondeb ac ysgeilistod. Lle nad oes llefydd diogel. Lle mae tlodi a gorddibyniaeth yn achosi dioddefaint a phwyn. Dduw heddwch, boed i bawb wybod am dy heddwch. I'r rhai sy'n dioddef gydag iselder ysbryd. I'r rhai yn yr ysbytai a'r cartrefi a mae ei gafael ar fywyd yn fregus. I bawb sy'n teimlo bod ei bywydau dan bwysau. Dduw heddwch, boed i bawb wybod am dy heddwch. I'r rhai sy'n nesau a ddiwed bywyd. I'r rhai sy'n ei caru ac yn gofalu amdanynt. Dduw heddwch, boed i bawb wybod am dy heddwch. Boed i ni wybod am dy heddwch, a bod yn negeswyr dy heddwch yn ein byd. Amen. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddir dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Daro i ni heddiw ein bara bainyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddai yw ninnau un dyledwyr. Ac nac arwain ni y brofedigaeth, aeth y gwarad ni rhag drwg. Canasaiddo ti yw'r deyrnas, a'r neth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Amen. Boed i ras y tad fod gyda chi. Boed i gariad y mab lapio amdanoch. A boed i heddwch yr ysbryd eich cysuro. Heddiw a phob amser. Amen.